Feliz nochi, bon siman y bon bini den otro episodio di Na Cas cu Edjean. Hopi danki pa tune in, hopi danki pa acompaña nos awe trobe. Manera cu bo sa, si bo wak invitacion riba Facebook, awe nos tin un otro invitado cu pa mi ta un persona hopi cerca di mi curason, ya cu mi a conoce hopi aña pasa. Ta un colega artista, ta un colega creativo y un persona cu hopi di mi conciertonan e tey pa asina brinda apoyo, pero tambe pa e tambe por disfruta durante e concierto. Pesnan cu durante fin di siman tabata manda mi mensahe, nos ke wak Mustache. Mustache ta banda di mi, pero e stoel cu ta riba eigenlijk no ta halto suficiente ainda. E ta scucha mi ta papia di dje si, pero por ta un djis bo ta bay was cabes ta sali kinan. E ta nos ta bay purba set up algo cu Mustache tambe eigenlijk por wordo mira durante full e show. Mirando cu ta asina hopi hende kier mire durante e talk show Na Cas cu Edjean. Nan di cu mi bo tin cu cambia haci Na Cas cu Mustache, anto abo ta su co-host. Ya, ta su cas tambe, no? Pero echt, hopi great pa wak cu asina hopi hende ta pendiente di dje tambe. Y hopefully awe no tin ningun accident. E lo no benta nada abou awe, nada riba ningun hende. El a laga mi tur marca siman pasa. Pero ya, en por yuda. E idea ta cu nos ta have fun, pero e idea di dje ta cu e tin cu haya atencion tambe. Mi ta spera cu e fin di siman a bay hopi bon pa tur esnan cu ta mirando. Mi ta spera cu e siman aki a habri bon y cu e siman aki bo por logra e metanan cu bo a pone bo dilanti. Mi ta spera cu bo por logra bo proposito. Ami hopi pendiente di reunion den Parlamento, mirando cu esey ta fascina mi hopi y mi ta semper pendiente pa scucha ta kico nos parlamentarionan ta haci di pregunta vooral tipo di reunionnan cu tin den Parlamento e dianan aki tratando presupuesto di pais Aruba. Cu e deseo di scucha, no? Kico ta nan preguntanan relata cu cultura, cu innovacion, cu creatividad, cu cultura den educacion, educacion artistico, desaroyo di creatividad di nos hobennan, desaroyo y impacto di e industrianan cultural y creativo. Mi tin cu bisa si, como a keda basta desapunta di no scucha casi nada di pregunta door di mayoria di e parlamentarionan. Pero mi ta kere esaki ta habri un oportunidad si cu nos parlamentarionan por ricibi mas informacion for di nos, no djis Go Cultura so, pero artistanan, creativonan y fundacionnan cu ta boga pa mira mas plataforma y mas oportunidad wordo crea pa esnan cu ta forma parti di e sector aki, cu hopefully aki un par di tempo nos por papia di un industria cultural y creativo formalisa y cu ta den e proceso di wordo desaroya. Pero m'a spera hopi mas. M'a spera hopi mas di preguntanan wordo haci y mi ta sinti cu ainda tin varios parlamentario no ta comprondiendo e balor di arte, e balor di cultura den formacion di nos hendenan y cu e no ta djis algo cu e ta algo leuk pa dropouts, por ehempel, cu ta un di e cosnan cu m'a scucha cu a duel mi masha hopi mes, cu ta algo cu ta wordo considera como algo leuk en aardig djis pa personanan cu ta dropouts. E ta algo cu por haci hopi mas cu esey, por genera desaroyo social, transformacion social riba e isla aki, pero sigur desaroyo economico tambe. Pero manera mi a bisa, nos ta critico, nos ta cuestiona, pero tambe pensa riba solucionnan y con toch nos por concientisa nos parlamentarionan hopi mas y no ta djis paso nan ta parlamentario, no? Nos tin cu corda cu nan ta skibi ley, nan ta traha ley, nan ta presenta ley, dus nan tambe eigenlijk mester ta den e proceso pa nos ta mas, pa nos progresa mas como pais y reconoce e balor di arte, reconoce e balor di cultura, di creatividad, di innovacion, pasobra Aruba ta para na un otro cruzada y manera cu den decada 50 tabata tin un par di visionario cu a mira cu turismo lo tabata e proximo pilar economico nobo, mi ta kere cu awor aki nos tin cu habri nos wowo y mira cu pa diversifica economia di Aruba, pa nos economia por ta mas resiliente, nos tin cu di berdad seriamente cuminsa pone enfoke riba otro posibilidadnan y te hasta den turismo, purba diversifica turismo, ya cu turismo tambe ta usa cultura como un di e trekpleisternan pa trece nos bishitantenan y puntra nos mes ta kico precies nos ta ofreciendo nos bishitantenan como experiencia cultural. Bueno, di esey nos por conversa den otro programa. Mi ta bay tin señor Michael Kiperi, cu ta e prome director di Toeristenbureau di Aruba, como invitado den un di mi proximo programanan pa nos conversa dje esaki. Un persona cu apesar cu e tin 94 aña di edad, el a impresiona mi. Ku su vishon ainda ku e tin pa e isla aki pa e bira un sentro kultural di Karibe. El a gewoon impreshoná mi pa e manera ku e ta pensa. E un persona ku nos tin ku skucha di su opinionnan tambe. Ta hopi balioso pa nos skucha di e grandinan aki ku tin asina hopi, hopi eksperensia. Bueno, awor yega momento pa mi introdusí mi invitado. Mi ta papiando muchu hopi, pero mi ta hañ'é importante pa mi a bisa esei si den introdukshon pa nos polítikonan i nos parlamentarionan. We are watching y nos ke tene boso skerpi tambe, alright? Mi invitado di awe, manera mi a bisa na principio, ta un persona cu ta un colega artista. Ami a conoce hopi aña pasa den un, un anochi eigenlijk, e no tabata un anochi literario so, pero e prome biaha cu mi a ser conoci cune ta riba un escenario. Mi a wak e declama un poesia, anto mi ta acorda e dia ey nos a conversa. Mi ta kòrda bisa mi tambe Dakota tur dia. Se ta bin, ta biba den bario di Dakota. Ah, i e ta un persona ku ta apoyá Go Cultura Foundation masha hopi mes, semper pendiente di nos, ki ora ke tin e oportunidat, e ta pasa bishitá, e ta trese un regalo, e ta bin saka potrèt. Ah, i awe nos tin, mi tin e e placer di por bai kombersá kuné i kisas abo lo bai haya sa algun faseta di su bida ku nunka antes bo a skucha. So esei ta idea di e kombersashonnan aki. Ruthie Vrieswijk! Kon bai Ruthie? Hopi danki pa pa tei huntu ku nos awe. Bon bini! Danki. Bon nochi na tur ku ta sigui bo Ed. Mi ta hopi kontento ku por fin Ruthie a yega aki banda. So nos ta ta kombersá hopi na John G. Emanstraat kaminda Go Kultura tabata. Anto segun esaki ta prome biaha ku Ruthie ta akinan den W Manor paden. Korektamente. I. M'a kome hopi den bo restaurant Si, dushi tambe. tambe. Musta Chef. Yes. Ku e tempo ei, den felis memoria, Gisela. Mi ta kòrda Ruthie tabata Korekto, bishita, Gis. bishita Gisela Yeah. na Musta Chef. Ruthie tabata bin serka nos na Paseo Herencia tambe, na O Restaurant, e restaurant ku a tin Korekto. prome. I den varios konsierto Ruthie tabata tei. Y y pa nos como Go Cultura mi tabata hopi contento cu nos por a brinda e apoyo ey bek na e dos one woman shownan cu Ruthie a presenta. Nos a conversa un tiki di e shownan ey tambe cu a sorprende mi totalmente e shownan aki. Mi tabata sa cu Ruthie ta un comediante. Pero No, no, segun mi no, e no, me no. e me no sa cu e ta un comediante. Pero con ta cu Ruthie? Ami ta bon. Si? Ami ta bon. Ya. Contando e dianan pa yega seis cinco di edad. Cu ta otro, aki dos luna, si. Juni 23. Danki Dios cu mi ta sinti mi hopi bon berdad, fisicamente, mentalmente, spiritualmente, emocionalmente. Mi ta sinti mi toch cu un bon balans. Mi no ta tin mi cabei, dus si nan ke wak mi pa 70 of 75 of 80 mes, ta nan No, no problema. worry, tranquilo. Paso ami ta sinti mi Enta para 70. ok, ami ta sinti mi mas ku ok, Hopi bon. Manera mi ta, kon mi ta. Alegre manera semper, right? Yes. Ok. Awe, mi ta imagina esnan ku ta mirando ta bai pensa, ok, nan lo ta bai papia di poesia so, of di kreashon, of di desaroyo kreativo. Pero manera ku mi ta hasi ku tur mi invitadonan, Na prinsipio mi ta pidi nan pa nan mes, in a nutshell, konta un tiki di nan mes ken nan ta. Despues nan ku ta mirando nan konosé Ruthie Vrieswijk komo e poeta, eskritora, kisas pintora, nan ta wak Ruthie su komunikadonan den prensa. Pero segun Ruthie Vrieswijk, in a nutshell, pasobra mi ta imaginá ku ta hopi kos Ruthie tin di konta. Ok, Ken ta Ruthie? E Vrieswijk a bin despues. Ok. Ruthie Bergen. Bergen. Ok, mi ta úniko yu muhé, mi tin tres ruman hòmber, mi mayornan ta na bida ainda, danki Dios. Mi a krese den e dushi bario di Dakota tur dia. Ok, mi a nase den Lago Hospital. Oh, interesante. Sí, papa ta traha na Lago e tempo ei. I, i Ruthie su mayornan tambe nase na Aruba? Sí, tur dos. Nos un sa nos tan bon precies ainda. Mi tin un nieto na Hulanda ku ta kobando den esei pa e sa ken ta tata di mi tata, ken ta welo di mi tata. Laga nan hasié. Pero no, mi ta gusta alegria, mi ta gusta Amistad, mi ta gusta papia hopi. Sí, m'a ripará ora nos kombersá. Un tin No tin fin di kaba. Mi ta gusta kome kos dushi, anke mi men no ta gusta kushiná hopi. Oh. Pero e joke ku semper mi ta bisa ta, dia m'a kasa. I mi yunan tabata mucha chikito ku por a kome algu otro ku ta lechi. Nan tabata haña spaghetti sinku bia pa siman. Pasobra t'esei mi por a kushiná. Mi ta purba di varia e sous un krenchi, pone un tiki keshi extra, pero ta keda spaghetti. I Ruth su kasá kiko ta ta bisa? Saludo pa Johan. Wel, e ta come, pasobra e sa t'esei mi a kushiná. Pero despues e mes a kuminsá siña mi, bisa mi ban come nan karni ku tal berdura, tal kos. Bo sa ku mi a biba na Ranchostraat un par di luna òf ta nèt un aña, Serio? ban di Kowloon. Wow, Anto nos ok. tabata konosé e menu fo'i kabes. Konstant komiendo na Kowloon. Sin gaña. Nice. Pasobra ku mèrdia Johan ta bin for trabou òf atardi e tin hamber. Dus enke spaghetti, spaghetti, Ta bai spaghetti Kowloon. so. Dus nos ta busca chicken chow mein, Spanish chicken, Awo, nasi e, e goreng. aña na bibando den Rancho Straat, Ruth, ya conoce hopi dje bisiñanan No, ei bon? Ah, no. ok. Lamentablemente cu no. Ok. Dis Con un anochi, mama tende bam, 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 bam na porta. Ami cu mi yu chikito, mi casa ta traha anochi tempo ei. Na Lago cu cu Seybold, un di su prome jobnan. Anto ta un homber burach. Anto ami cu mi yu den brasa, mi wak, mi no habri porta, mi ta kere el bin cas robes. Pero mi no a spanta juist, mi a gewoon hala rosea, guli, yama polis, nan a hib'é netjes su cas. Pasobra si mi ta un hende cu ta Rak den panico lihé, lo m'a grita mi alma. Pero no, e tabata un dushi bario, nunca m'a haya molester e tempo ei, ta hopi aña pasá si Edjean. Mi yu chikito ta tin por ta dos tres luna, Jean-Louis a nace na ochenta. Ke men den añanan Den den añanan aña ochenta. ochenta, si. I na Dakota Ruthie a lanta den e kaya ku Ruthie ta bibando awor aki? No, mi a crece den Rondweg. Mi ta acorda e number 39 mi ke sa. Na e banda, na e otro banda, por ta e casnan di pueblo chiki chiki chikito, te na e otro banda tin cas manera un tiki diferente. Wel nos a tin un dje casnan ei, nos a crece einan cu mi rumannan. Y despues papa a traha cas den Patiastraat, nos a bay Patiastraat dies. M'a bai Sint Maarten un aña tempo lago a sera pa bula van de hak op de tak. Anto ora nos a bin bek, nos a haya nos ta kis un kas den Dadelstraat. Ku ta e kas kaminda Ku ta e kas ku nos haya chèns di kumpra despues. Patiastraat 10 ta hopi serka di Pies de Tiende, right? Si, den e kaya di Pies de Tiende. I ta hopi serka di Dadelstraat tambe. Dus mi ta biba hopi serka di mi mayornan. Great. Ke men di un manera of otro nos no ta biba hopi serka di otro pero nos no ta konosé otro. Korekto. Nos ta biba den Olijfstraat. Ok. I ya, mi a bai skol den Pius, na Pius de Tiende pa seis aña. Pero bo ta mas yòn ku mi, Hopi mas Ed. yòn, Bo ta Ruthie. hopi P'esei mas nos yòn. no a Bo por ta probablemente mi konosé nieto. otro. Serio? Of mi Nieto? yu. Mi pensa. No, Ruthie su yu mas Mi tantu yu, mi ta mi kere yu. si. Pero, ok, dus a biba den rancho, a nace na hospital di Lago. Mi ta, ken cu bisa mi cu mi ta hopi interesante, pasobra e, e edificio no t'ey mas No t'ey awe. mas. Mi mama tambe a nace, te con leu mi a scucha, no, e no a nace na hospital di Lago, segun mi, el a nace na San Nicolas, si. Mi, mi tin cu bay puntr'e unda precies el a nace, mi kisa legi manda mi potret, pero e ta e storia di, di hopi hende cu a nace den decada cincuenta, no? Correcto, Cu ta 57, nace ami ta di eigenlijk, 57. Ruthie ta sinti un tipo di, kisas no, pero Ruthie ta sinti un tipo di, I don't know, aferá na e, e, e área ei ku kaminda Ruthie a nase òf nunka Ruthie a pens'é asina? Wèl, sí i no. Mi ta kòrda ku nos ta gusta bai lago pa nos tuma nos hangua kontra enter, nos ta kanta den outo, e subida ku ta baha nos ta bisa, ok, papa hasi kore outo duro bo pa nos ta shuuuu. Anto, lokual mi ta kòrda ta mi ruman hòmber despues di mi, Ro, a bira malu, anto e mester a bai den hospital di Lago. Anto nos a wak di pafó, e no tabata mag di haya bishita, e mester a zwaai door di bentana, bisa nos ayo, cuminda nos. Papa a haya chance di biba den Colony, trahando na Lago, den laboratorio. El a, e ta un manera un self made man, como ta bisa, el a studia hopi y e tabata un supervisor di e supervisornan di laboratorio, un parti di dje, so mi kisa ta tin dos. Anto nan a ofresé pa bin biba den Colony, pero papa di no, enta el a keda na Dakota. Ok. Dus esei ta e. Úniko band ku nos tin un tiki tambe por tata di Esso Club komo mucha. Mi ta nos ta bai un tiki Esso Club, papanan ta bai mas tantu anochi, fiesta ku su ruman, ku mi ku mi mama. Nos ta bai de bes en kuando, nos no ta bai hopi tampoko. Awo un hende ku ta nase na final di dekada sinkuenta i ta krese eigenlijk i ta haya tino eigenlijk den dekada sesenta. Kiko por ta e mihó memorianan ku un hende di dékada sesenta, dus kresiendo den dékada sesenta, ki ta e mihó memorianan ku un hende asina por tin di Aruba, di su di su ambiente, di su isla? Wèl, mi ta ta gusta kore bisikleta sin tin miedu di wòrdu hedal pa outo. Mi tabata hunga vòlibòl den tim di Carlo Chang, den felis memoria. Carlo Chang tabata den tim di vòli? Den Dakota. Mi tabata sinti mi safe, mi tabata bai YMCA komo mucha hunga pingpong, pinta, rolschaatsen. Mas ariba flur ku riba e rolschaatsennan, pero Aruba pa mi tabata manera bunita i dushi. Nos ta bai lamá, tin bia riba bisikleta te den mi teenage. Mi ta papiando di dieskuatro, diesinku aña di edat, dieseis aña di edat. Lamá na Surfside? No, nos ta bai te banda di Difi Difi Tamarijn. I keda pa happy hour ku Lloyd Baptist. No, nos a, no, Aruba tabata dushi i bunita. Anke kosnan ta pasa tambe tòg, aksidente de bes en kuando. Leu leu bo ta tende un Un hende hinka un hende ku kuchú of Pero algo pa e asina, pero tempo e pa kos e tempo ei tabata ta mane sí, shocking. shocking, No, sí. korekto. Awor di di adolesensia, kon e adolesensia ora e tabata? Si esaki lo ta na final di dekada seten sesenta, kuminsando dekada setenta ku Setenta. ta tin influensia di hopi musika di The Beatles. E bomb dance. E bomb. Sí. Ku Ruti ta gusta hopi, no? Paso mi, mi sa ku Ruti su, su, su gusto musical ta echt music from the 60s and 70s. 70s, yes. Kiko ta, kon e bida di un adolescente pa Ruti tabata den echt dekada 70? E, e tabata dushi riba e isla, e tabata Dushi. E influencia di di e hoben e tempo ey tabata bin mas for di Venezuela? Musica venezolano of toch? Mi ta corda na mi wela na Piedra Plat, cu nos a pasa vakantie un biaha, e bisiñanan ta scucha radio di Caracas di Venezuela. Anto nos tabata sa e canticanan Mi limon, mi mi limonero, ta con mi cos ey? Limon limonero, Limon si. limonero, canticanan di Antes di e artistanan hopi konosí di Venezuela, e kantikanan alegre. E influensia mi ta kere tabata uno tòg positivo, pasobra ku bo ta huntu, bo ta bo ta kombersá, bo no ta riba bo selular so manera awendia ta mucha i grandi, hende grandi, adulto, teenager tur ta riba nan selular. Antes bo ta sinta kombersá, bo ta kore bisikleta, bo ta hunga vòlibòl, bo ta sinta kombersá di tópikonan di fiesta. Nos a bai un fiesta un bia ku Humphrey Richardson ta baila e bump dance, pero e influensia ta ta bon, e influensia ta bon. Ta Si ta e bon peer memorianan. pressure, e un ta tin hopi peer pressure manera riba paña di moda. Bo sa manera ku bo ta bisa bo ta haya un hende ta kana ku un Keds, Nike, anto bo ta wak. No, nos ta wak e kurason, nos ta wak e e trato, e kompania. Nos tabata sinta riba kura den ròntweg di mi wela, na skina, ta biba banda di misa di Dakota, ròntweg nèt e biniendo den Rondweg pa Mespelstraat. Anto bou palo mush mustache, bou palo sinta kombersá, sinta konta chasko, hari. Asina ei. Kon Ruti komo adolesente tabata na skol? Kon. Na skol muchanan tabata hari mi. Dikon? Ora mi kuminsá hari, pasobra ku komo mucha den un wega di popa trèkè, bo ta trèk e mucha su man, e ta pose, anto e ta duna kuadra, bo ta kanta o bo ta bo ta yanga. El a trèk mi duru, m'a kai kibra mi punti djente. Awor ta jacket mi tin bistí. Esaki ta un un sekreto públiko, pasobra hopi hende no sa, nan ta kere ta mi djente natural, pero e tin un jacket riba dje pa hasié manera ke ta hent'é. Promé dentista Van der Ploeg of ta Ploeg, Algo asina e yama, anto despues Dòkter Van Trikt a drech'é tambe mas mihó. Ke men dor di esei nan ta ta hari Ruti. Si, mi ta hari, enton nan ta hari paso ta pret pa nan wak mi ku mi djente kibrá. Kua skol básiko Ruti a bai? Mon Plezier. Mon Plezier. Lagere school i mavo. I djei? I djei mi a bai avond havo dos aña. E ta meun kaminda. Mesun serka, mesun, si, mesun, mesun serkania. Dos aña. Dos aña. Kon bin dos aña? E ta suppose ta tres, right? E ta suppose ta tres, pero m'a drenta forsa laboral ku dieseis aña di edat na Radio Kelkboom komo operadora, komo presentadora di notisia. Nan a laga mi hasi notisia na hulandes, m'a haya un programa di mucha, mi ta ta toka mi diskonan segun mi smak, kis mi diskonan i nan a siña skohe i sinti i stima músika ranchera, klásiko, hulandes, españolnan, numa ròp. Tur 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 mi a siña skucha i gusta einan. Ruti su komienso herinan den e e e den farándula ta ku dieseis aña? Ku dieseis aña. Despues mi ta kòrda. Ke men bayendo eigenlijk pa 50 aña den farándula otro aña. Korekto, korekto. Ok. Bo ta kere ministro Xiomara Maduro ta skucha pa mi hay un plakat? No, e ta den parlamento awor ki ta kontestá pregunta. No, mi ta mand'é e link despues mi bisa bai wak. No, e ta den parlamento. Pero ok, 50 aña otro aña. 50 aña. Mi promé. No, pero Go Cultura tambe por haci algo pa pa 50 Bunita, aña, di no? curason. Hopi nice, danki. Dice pensamento so cu bo ta expresa ta haci Claro, mi mi alma men. feliz. Hopi, mi curason ta canta. Mi curason ta canta. Bo sa, cu dieseis aña mi a para como MC prome bes den Wilhelmina Stadion e tempo ey, cu awe ta Guillermo Trinidad, hunto cu Ruben Scorpio Garcia. Ke mester tot un eleccion di reina. Un eleccion di reina di carnaval. Ku mi ta kòrda kla kla Ivy Raven a baha korona e aña ei, mi sa ken a a subi, pero m'a bisti contact lens ku lokual mi ta odia, pasobra ku m'a purba tòg pa portretnan sali mas bunita, pero nunka m'a gusta contact lens. Bril ta kita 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 pone kita pone mas fásil pa mi. Dus, pero m'a bisti i danki Dios yun stòf a bula bai aden. Pasobra asina mi haya mi ta ta koba den Den un wowo stadion di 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 santo. stan santo ku Awo kos ei. kon kon un hoben ku dieseis aña hasiendo esaki pasobra mi ta pa un hoben awendia hasi e kosnan aki kaba e ta algo great e ta algo ku ta impakt'é pero pa un hoben den dekada 70, ah, sí, ta aña 70 y 73. 73, 74, 73, um, wordo introducí na radiodifusión, escenario. E impacto mi ta imagina mester ta hopi grandi. Anto E tabata. esaki ta pone eurinan ku e adolescente di 16 ta decidí, no, mi ta sigui den esaki. Mi no ke bai sigui havo, mi no ke kaba. Korekto, Sí? korekto. Kon Ruti E su mayornan impakto ta a hopi grandi. a reakshoná ku e desishon ei? Nan a aseptá, nan nan a wak ku ta mi choice. Si mi ta ta happy, mi tabata eksplorando mi bida, konosé mas hende. Mi ta kere ku Awendia, por ehèmpel, Amanda Britten a para MC pa pa Nochi di Poesia Internashonal. Amanda Britten, ku awor ta basi diesocho aña. Korekto. Amanda, awor mi sa ta ken. Dos aña un tiki mas grandi ku mi, pero p'e mi ta kere tambe mester tabata un eksperensia tremendo. Pero e ta un bon studiante. Mi ta kere e ta bai laga su skol pa bai den farándula òf bai traha Pero esaki na tabata e radio. ambishon di Ruti Bergen e tempo ei? Pa, pa, pa sigui ta den farándula? E El a, propósito el a di. just happen. Mi no a ègt skohe p'e. Pero mi a wòrdu aserká, por ehèmpel, dor di un meneer Lopez di Santa Cruz pa bai riba revista. E tempo ei. Teolindo Lopez. Sí, Oh my Teol- goodness, ok. Yes, yes. Wow. Anto, e tempo ei, ok, Boulevard. mi tatin binti aña, un tiki mas grandi, m'a casa, mi tata spera mi, mi prome yu, René. Mi ta sa ku ta yu hòmber, pero René. Anto, mi tata ku mi bariga, ku un sòki ta mane brei, masha kos, pasobra ami sa brei. Pero ta Marjorie di Checkpoint Color di, tene e sok, e sòkje aki, hasi manera bo ta brei, hasi pero mi ta lubida nunka mas. Pero mi no a ègt buska p'e, nan me kuminsá yama mi. Despues mi a para na Douane Club, nan yama mi para MC, despues asina ei. Pero ñu hende a yega bisa Ruti ora den Ruti su adolesensia. Artista, radio, bo ta bai muri di hamber. No bai hasi esaki. No hende no hasi esaki ku Ruti. Ok. No. Pero Ruti, esaki tabata ègt loke Ruti tabata biba di dje? No, mi tabata holo, Radio Kelkboom, e temponan ya mi ta kere ta dos shen y piko e salario tabata. Serio, na setenta y piko, dos shen. Ku e tempo e tabata hopi plaka, mi ta imagina. E tempo e tabata hopi plaka. Ok. Despues mi a bai Aruba Bank, mi a traha einan. E salario a mane triple, einan mi ta gana mas plaka. Esei mi a bai Holiday Inn Hotel, a subi un tiki mas den salario. Ami no tabata konsiente kiko pa gana, kiko ta minimum loon. Nan ta ofresé mi, dus ta bon, mi ta traha, mi ta gusta e trabou. Despues na Galactica, mi a traha part time un biaha pa un par di tempo. Tambe e salario ta ta bon. Dus pero no ku mi ta pensa bèrdat, si mi mester a biba di dje, lo mi no por a biba di dje. Ok. Dus e trabounan vast tabata Aruba Bank, Holiday Inn. Korekto. Ta tin mas empresa? Aruba Beach Club Casa del Mar. Dus Ruth a keda eigenlijk den den service oriented industry. Turismo. Turismo. Yes. Y deal cu bishitante? Deal cu bishitante. Oh. Traha hopi amistad, cera amistad. Mi no ta sa esaki. Cuminsa invita nan bin cas pa un drankje. Aha, typisch Ruthie, si, si, Bo sa si. pa nan wak un familia Rubiano, Correcto. con nan ta biba. Asina nan bin cu un pareha, otro pareha, otro pareha. Te un dia mi casa di cu mi, Min ta sponsor bo turistanan mas. Awor. Laga nan hinca placa den nos isla. E, Bo sa? e pasion e ora pa poesia. Pasobra mayoria hende ora nan scucha Ruthie Frieswijk Bergen ta pensa e poeta. Correcto. Di ki tempo e e e pasion aki of si, di ki tempo Ruthie a cuminsa skibi poesia? Bon, cu dieseis aña na avond havo, meneer Anton Klaassen di Economie a wak cu mi ta lesa bunita, e ta gusta mi stem, despues di les el a bin e di, Schrijf jij? Mi di, Wat? E di, Heb je een dagboek? Mi di, Nee. E di, Begin te schrijven wat je ziet, wat je voelt, wat je opmerkt. Bo sa kuminsá nota, skibi kiko bo ta sinti, pensa i wak. Anto bin na poema. Anto na Aruba Bank ku mi tabata traha, mi tabata wak e holoshi, sinku di kuarto, an djis ku nos ta bai kas. Dus mi promé poesia a nase na Aruba Bank. Ku mi ta purá pa bai kas, mi a traha dushi, pero mi ke bai kas pa wak novela, Los Hermanos Coraje. Serio? Esei ta te promé poesia? Esei ta te Rudy promé tiene, poesia. tiene guardá? No, mi tiene guardá. Mi tiene Wow. guardá. No, mi tiene I e guardá. Aruba Bank den, den, Den Nassaustraat, Nassaustraat. awo Kaya Betico. What? Otro kos ku mi no ta sa. Ok, dus esei tabata e promé poesia. Ku Yes. kuantu aña? Ku Ku dieseis aña? dieseis aña. Despues mi a kuminsá skibi mas, mas. Poema prosa, manera storia largo ku ta rima. Anto te ku kolega outor, eskritor, poeta, ta ken otro mi sa si ta Henry Habibe òf ta un di nan di ku mi ku ta mane palabranan na baratio. Mi di ku nan si, na baratio, pasobra si mi ripití e palabra ta drenta e kurason ei. Si mi bis'é un biaha so por dis'é nan ta skuch'é bon. I semper mi gusta kumpra kos na baratio tambe. Dus mi di e palabra ta fet pa mi. Ja. Johan ta ta Ruthie su kasá. Ki tempu Ruthie a konosé? Mi a konosé na aña 75. Ok. Durante un komementu di Aruba Bank. E tabata ku su famia einan. Anto ami a bai ku mi koleganan trahando einan. Anto mi a yega, bèrdat mi a wak mi hefe Om Fedi, nos ta yam'é un boy awo, te ora mi a hasi konosí ku mas famia, ku mi a bira den nan famia un tiki tambe. Mi a bai komendá meneer Eman, e otro meneer Eman. Anto Jure ku Tony, su primonan ta ta pará einan. Anto Jure di, Anta Ruthie, ta den mi klas di skol ántes, ku kiko, kiko, kiko. Òf e ta, anto Johan di, Dikon semper boso konosé e cheknan di mas bunita i ami no? Anto rema wak e, rema merk op su kabei oraño, su snor oraño, su patia oraño, krul oraño. M'a saki mi man, mi di, Ami ta Ruthie Bergen, mucho gusto. El a tene mi man, m'a sinti manera un koriente, bo sa m'a sinti algo, pero ku mi por a splika. Esei di ku mi. Bo ta bin sinta ku nos, mi ta invitá bo bin sinta ku nos. Mi di, No, ami ta ku kolega, ami ta ku famia, ami ta kolega ku mi koleganan. E di, Mi por bin buska bo pa baila? Mi di, Klaro ku si. Ora mi kana bai bèk serka mi koleganan, mi di, Djis ki mi ta bai hupel ku e makamba kabei oraño ei. Luka, ora el a bin buska mi pa baila, e sa baila masha bon mes. Tumba, wals, merengue, salsa, tur kos e ta ta por a baila. Luka el a siña riba ritmo di Padu Lampe. Pasobra su tia, Ludwina Eman, den felis memoria, ku a siña yama Tantina ku hopi amor, ta ta siña tur e sobrinonan, ku e primonan baila move heup, move zang zang, ku musika di piano di Padu, ku tumba di Padu, ku wals di Padu. Dus dje dia ei m'a kai p'e et. E awor nos ta bai hasi 45 aña kasá. Kasá e aña aki? E aña aki dia 21 di december. Ku Dios su poder. Pero mi no sa pa pa some reason, some weird reason mi ta wak e orinan ku Padu ta tin un tiki influensia tambe den esaki. Anto ku despues Rudy ta bira un di e miho amiganan di Padu. Korekto. Kon I ku ta bida. danki na su musika, Johan a siña baile i ta dor di bailamento ei, Rudy a fall in love ku Johan, anto ey. Korekto. Padu ta ta skucha mi programa Dushi Awasero I e ta ta Musikal. yama? E ta ta yama, el a skibi poema pa mi di mi programa. Ke ke konosé mi un bia pasobra e sa ken mi ta. Anto na parking lot tras di Aruba Bank, un mèrdia ku mi ta ta bai banko m'a baha, e ta saliendo, el a wak mi, por ta el a ama wak i mi a rekonosé, i el a wak, por ta el a wak mi den korant tambe un potrèt òf algu. Pareu asina di Lady Ruth. Mi di, Padu! Nos a hug otro, duna otro un brasa. Anto el a invita mi bai su cas, conoce Daisy, su dushi señora di feliz memoria tambe. Si no mi conoce Vivian, Vichi, Sonia, Irvin, tur mi conoce nan tur e ora. Ruthie a keep track desde e prome poesia ey den Aruba Bank te awe. Cuanto poesia Ruthie a skibi, a crea? No, pero ta centenares. Sí, ta hopi. Centenares. Tin cu m'a sortia, tin cu m'a pone apart, tin cu mi ke haci algo cu nan, despues m'a ruim op, esei mi di no, mi tin mucho papel, mucho potoshi. Tin cu m'a publica cuatro buki y papiando di buki permiti mi Ed, mi ke regala bo, abo, abo y Arthur cu hopi amor y cariño, Alegria di Ruti, poema dos. Esaki a caba di worde publica toch? Na binti binti, pero dor di pandemia ta te awo duma mi ta sigui promove nan. Alegria di Ruti. Awo esnan cu ta desea di tin esaki den nan coleccion, nan por pasa. Plaza Bookshop of Van Dorp. Of Van Dorp. E tin diesinco poema na Papiamento, shete na Ingles, cinco na Hulandes y dos na Spañó. Tur ku korekshon di Ramon Todd Danderey i ku e kolornan bunita di ilustrador Irene Peterson. Irene Peterson of Peters, mi a bisa e bon? Na mi wak, bo sa p'esei mi p'esei mi ma mi ta kontento ku bo tin mi den bo programa pasobra mi ta kuminsá lubidá. Peterson. Peterson, ok. El a el a crea e ti e kaft of ilustracion di e buki aki tambe, di Ernesto Rosenstand. Wow, wow. Refrescando nos papiamento. Pero, ok, anto den e buki aki, di e buki aki, Alegria di Ruti Poema dos, cua ta e poesia mas gusta di Ruti Vrieswijk? Esun dedica na mi tata, mi amigo mas fiel, Lucas Bergen. Ki pagina ta? Na mi wak. Mi amigo mas fiel. Ate, mi ta buscando, pero mi no ta wak aki. Ah, kisas e ta aki tras? No. Señor Lucas Bergen, mi amigo mas fiel, 24. Sa bai na dje? Pagina 24. Ruti ta mind lese? Mi ta lese ku mil amor. Na mi wak 24. Pasobra mi ta haya asina bunita ku no tin edat of limite pa ekspresá amor pa bo mayornan of pa bo pareha of pa bo ruman. Pasobra gewoon ta asina bunita. Sa dediká esaki na nos tatanan tambe, no? Korekto. Eddie, Alfred. Yes. Ay, no. Ya, ater aki. No, mi ta haye. Kino? 20. Esaki. Ah, ah, si, atel aki. Na mi wak. Señor Lucas Bergen, mi amigo mas fiel. Mi tata ta mi amigo mas fiel ku mi konosé, mas fiel ku mi esposo, mas fiel ku mi yunan. Mi tata ta mi héroe di mas grandi ku mi konosé, mas grandi ku mi maestronan di skol, mas grandi ku mi pastor. Ta mi tata ta skucha mi i konsehá mi ora mi tin kualkier dolor na mi mente ku a yega di tormentá mi, na mi pensamentunan ku a traisioná mi. Mi tata ta mi ídolo ku nunka mi por lubidá. Mi tata ta mi strea ku nunka por ser pagá. Mi amigo mas fiel ta mi tata, Lucas Bergen. Inspirá pa su tata i huntu inspirá pa Tata Dios, ku a duna mi un tata úniko, spesial ku no tin dos. Danki, papa, pa tur kos semper. Mi lo keda manera un mucha na e amor wantá, pasobra na e momento ei tur kos ta kompleto, pasobra na e momento ei tur kos ta bon, ora mi sinti mi mucha den mi kurason. Mi ta resa i pidi tur dia den mi orashon pa Tata Dios drama su bendishon riba, rònt i banda di mi tata, pa tur papa su pasonan ta bendishoná i pa mi rumannan i ami nunka, nunka lubidá e hende hòmber bon ku nos tata ta. Mi ta kere nos tur tin un mucha den nos, no? Ora mi sinti mi mucha den mi kurason, e, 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 nos tur tin un, ya, kon ta bisa, un ser òf un alma mas hóben den nos kurpa ku ta bira bieu, pero ora e mucha sali pa hasi joke, pa hasi kos prèt, nos ta gradisido p'esei. Sigur. Den Lisandro Ruti su su CV, mi a mira algo ku a a impaktá eigenlijk. Bon, tur, mi a haya tur e kosnan e hopi great, pero mi a lesa ku na aña 96 Ruti a tuma un kurso di periodismo. I pa mi e ta un un ehèmpel di ku e poeta no ta keda na djis, dus e poeta Ruti Vrieswijk no ta keda na djis skibi poesia, pero e ta buska pa ekspandé su horizontenan. Si si Ruti mester, pasobra Ruti ta skibi tambe. Ya. Kolumnanan pa korant pa hopi aña. Si Ruti mester duna un konseho na hóbennan ku ta deseá di sigui den e rumbo ei pa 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 bira periodista. Basá riba e e konosementu i informashon ku Ruti a atkerí durante e kurso aki di periodismo, kiko segun Ruti por ta e mihó konseho ku Ruti por duna na un hóben ku ta deseá di sigui den e rumbo aki di periodismo? Na promé lugar, Siña e idioma den cual e ta bay skirbi. Por ehempel, si ta pa Amigo di Aruba, siña bo Hulandes bon. Si ta pa nos corantnan local, Diario, Bon Dia, Awe Mainta, Solo di Pueblo, siña bo Papiamento bon. M'a sigui un curso di Papiamento cu Ito Tromp, Ernesto Rosenstein den feliz memoria, Ramon Todd Danderey, i wak e medaya tur banda. Purba di buska informashon ku no ta fásil tur ora, pero no bai trae sensacionalismo so. Dus ku si a te un outo mata un mucha, bo ta kore bai outo mata yui tal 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 ken. No, buska informashon kiko a pasa, pakiko e mucha ta a wòrdu hedal, si ta su fout òf si ta e outo a subi asera. No kore menshoná nòmber di famia zomaar, tene étika di prensa na halto. Pasobra ku bo ta siña den e kurso, e na hulandes e kurso tabata duná dor di un persona di si ta nos òf ta un di nan di Hulanda. Wie, wat, waar, wanneer, waarom. Bo sa dus pakiko, dikon, ken, tur e preguntanan, e sinkonan pa bo sa ku bo tin un bon notisia. M'a gana un biaha un curso tambe di e relato di prensa mas impactante, tempo ya cu Irene, Irene di Magic, Irene Cruz. Irene Cruz. Irene Cruz, anto m'a skibi mi pensamento con m'a wak un relato, anto m'a gana. Great, m'a bay Miami. Mi gana un ticket pa Miami. Ok. I esaki ta un un Nan tin ku bin ke premio ni atrobe, pasobra por esei mi ta bole gana, no? Pero e ta e ta sirbi komo estímulo eigenlijk pa hendenan ku ta deseá di desaroyá nan abilidatnan. Korekto. Ruthie a yega di wòrdu aserká dor di hóbennan ku preguntanan tokante skibimentu, skibimentu di poesia òf. Vários bes i un bia mi a duna un No un curso, pero un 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 les na La Salle College, tempo di juffrouw Rita Williams, awe den feliz memoria, un dushi juffrouw, un dushi hende, bunita hende, cu a traha duro pa su klas na La Salle College, tur su klasnan tabata gust'é, stim'é. El a invita mi, anto mas splica e muchanan con bo ta cuminsa skibi, con amo a cuminsa skibi na avondtafel. Dus mi di cu nan, cuminsa skibi, expresa den un dagboek, den un schrift, ki bo ta mira, ki bo ta observa. Mesun conseho cu amo a haya back in the seventies, mi ta duna nan den 2022, of e tepia ta 2019 por di ser na school, pero Asina ei pa nan hasi nan bes pa no kròp kos paden, no guli kos zomaar. Ekspresá. E por ta un dolor, e por ta un tristesa, e por ta un alegria. Skibié, ekspres'é, kompartié. Ruti a yega di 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 haya varios momento den Ruti su bida ku Ruti ta ekspresá dolor tambe, ekspresá. Kon por laga, kon por laga. Desapunto, etcetera. Sí. Ruti a yega mak mei Manera ku hopi di nos tin biaha komo artista ta mak mei ku bo ta sinti ku públiko no tur ora ta, òf no públiko, no tur hende, pero tin un grupo di hende no ta komprondé bo. Ruti a mak mei esei? Ya, Sí? bèrdat, pasobra ku depende kon bo skibi, no? Manera un bia m'a skibi, mi ta ta rabiá ku mi kasá, hopi rabiá, m'a yora, m'a Wow. sapateá, anto mi ta purba di hala su atenshon pa mi papia kuné. Anto ta bisa awona, awona, awona. Dus ora mi a skibi un poema i mi a publik'é den korant. Anto mi ta kòrda kla kla mi amiga Nilka Franca ta ta un di promé ku yama mi, Ruthie, ke pasaba ku Johan atrobe? Oh my goodness. Pero ta kosnan di bida. Den korant. Pero el a sinti ku mi ta ta ekspresando algo. Wow. Algo di doló òf di rabia. E ta ta gedurfd. Anto despues mi a mostr'é, mi di kuné, bo no ke, bo no tabata tin tempu pa mi, pasobra bo ta ta drùk ku otro kos. E ta ta drùk ku hopi ku e computer, bèrdat? Pero despues el a haya, el a feel sorry. Ok. So el a apologize, ke Awo, ku e, ei, e, pero. hasiendo e pregunta mi ta kòrda riba un, un biaha mi tabata bayendo skol, anto e tempu mi tata tabata skucha hopi pueblo na palabra, segun mi tata a yam'é. Ruti tabata yama hopi. Mi tabata yama hopi. Anto mi ta kòrda, mi, e tempu mi tabata bayendo kolegio kaba, pero mi a kuminsá kolegio segun mi. Anto mi sa, mi no konosé e señora, pero mi ta rekonosé e stèm, Bon dia yen di alegria. Anto mi, mi no ta kòrda kiko tur Ruti tabata papia. Anto mi ta kòrda e dia spesífiko aki, un señora a yama despues, anto el a reklamá Ruti òf pidi Ruti pa bai yama den otro programa. Mi a pensa, kónchale, e señora ku a kabi papia ta skuchando ainda. Kon Ruti ta ta reakshoná den momentonan? Ruti ta wòri mes? Den momento ei e ta drenta un orea sali p'e Ah, otro. Ruti ta wòri mes e Pasobra orea, ku tur ok. hende tin derecho di nan ekspresá nan Korekto. nan opinion. Pero algun bes el a sosodé tambe ku un otro hende a yama, anto defendé mi. Bo sa yora esei maya great Wow, tambe. mi no a skucha esei, ok. Sí, esa el a sosodé tambe asina ei. Dus Nice. Sí, paso Paso tin hende ta hende ku no tin yama, saca nan pasenshi pa gal skucha mi papia, i no? zundra tur mainta. Anto tin biaha mi ta wonder mane, kon hende por skucha kos aki? Korekto. Asina negatif. Anto bo ta haya un hende ku ta yama, desea ku bo dia ta habri ku bon ale, ku, ku alegria. Korekto. Ruti tabata deklama poesia na, na telefon. Mi no ta kòrda, sí? Depende si ta un dia spesial, por ta un dia di tata òf dia di mama, ta dilanti porta. Por ta e ta djadomingo Ah, awo, ok. mi Anto ta yama ta yama djabièrnè, djabièrnè. anto mi ta deklamá un, mi ta resitá un poema. Ok, pero e, e, Deklamá e ni, kos e ègt resitá. keda, keda, el, wara, kiko ta bisa Ruti no ta deklamá, Ruti a Deklamá ta resitá. ora bo ta hasié fo'i kabes, fo'i kurason. Ami no por. Mi tin muchu kos na mi kabes going on tin bia at the same time. Mi tin ku tin e papel mi dilanti pa M'a siña resitá. algu nobo awoki. Resitá. Bo ta resitá e palabranan. Deklamá ta lokual Nena Ponson sa hasi hopi biaha òf ku e ganadora di Poetra Poeta Marilis. Patria, Marilis Becker, a deklamá su poema bunita, bunita. Dus Ami ora bo ta ta resitá. les'é, bo ta Bo ta resitá. resitá, I sí. ora bo ta hasié fo'i Fo'i kabes, kabes, fo'i etcétera, kurason ta ta deklamá. deklamá. M'a siña algo nobo. Yes. Increíbel. Cu 38 aña aki m'a siña algo asina y como a kere cu tur dos ta eigenlijk meun go. No, no, Ok. no, no. Interesante. Pero Ruti no ta no ta recita of skibi y recita so. Ruti ta pinta tambe. Mi Yes. kinan den sala nos tin dos pintura cu Ruti a regala nos, a regala Go Cultura. Ruti a bay diferente tipo di curso di pintamento of pasobra mi a wak hopi biaha Gustav Noel tabata esun cu ta, mi a wak su nomber algun biaha den CV cu tabata duna El a workshop. duna un masterclass na Universidad di Aruba cu mi a participa den dje. Ah, ok. Mi a bay seca Leo Boy di Feliz Memoria un par di biaha pa les tambe. E Increibel. les mas largo tabata cu Ken Li Kui na FDEC. Hopi E tempo nice. aya. Mi so grandi entre e hubentud, pero nan a acepta mi. Pasobra mi a bisa nan e mucha den mi ke pinta. Dus nan no a nenga mi, mi a bai ku muchanan di dieskuatro, diesdos, diestres, diessinko aña. Dus un un tienergroep, anto ami ta ta e oma di nan atrobe. Meskos den estilo di skibi poesia i meskos den estilo di trese dilanti, meskos den kantamento, meskos den tokamento, Tur tin nan diferente estilonan y den pintura tambe tin, mi ta mi ta imagina tin diferente estilo di pinta. Cua ta Ruti su estilo preferi? Abstract. Mi gusta colorido, colorao, cos cu no tin ni pia ni cabes, anto ora mi dreia, dreia hunga ke cuadra, mi bisa ok, e ta parse un bulldog of e ta parse un panter. Ta depende na interpretacion di e persona. Correcto. Pasobra e momento ey mi ta ke verf, Mi ta ke kwashi ku muzik den background i mi ta gewoon hunga, baila ke kwashi. Si mi ta bisa ok kina falta poko blou, mi ta hinka poko blou òf mi ta traha poko strepi. Ya. Nos a papia di kosnan hopi great, influensianan, flower power, musika den aña sesenta, setenta, Ruti su adolesensia i i i wòrdu eksponí eigenlijk na e e posibilidat i oportunidat di tin programa di radio na Radio Kelkboom, di a wòrdu inspirá i motivá dor di vários persona, mi ta skucha nòmbernan ta personanan ku eigenlijk tambe a hasi hopi pa komunidat, Padu, Leo Boy, Liqui, Gustav Noel, i mi ta imaginá mas, souiso trahando ku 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 un un Ito, Ito Ito Tromp. Tromp, otro baluarte. Ja. Ah, Jan dus van Nes na hotel, I como Ruti tra asina na Casa hopi. del Mar Beach Club. Wow. Jan van Nes, un tremendo manager. Hopi persona cu cu a pasa nan nan conocemento pa Ruti. Awor nos tur den nos bida nos tin momentonan menos agradabel cu nos ta pasa den dje. Den Ruti su bida, y Ruti no mester bay den detayes, no? Mi ta imagina Ruti tambe lo a pasa den momentonan menos agradabel, momentonan dificil. Cua ta un di e momentonan aki cu Ruti por papia di dje? Pero loke eigenlijk mi ta interesa pa sa mas aden ta con Ruti a surpasa e e momento dificil aki. Un di nan. Cu entiero nan di mi welo y welanan, m'a sinti mi perdi. Paso Mi ta ta admirá nan. Mi no ta tin un bonding hopi serka ku nan pasobra mi wela banda di mi mama ta tin diesdos yu, pero ami komo nieta a sinti su falta di el a muri. Anto mi otro wela a muri riba mi kumpleaños. Anto esei ta dòbel tristesa pa mi. Mi ta keda tristo pa un par di dia, anto ora mi saca un paña fe kashi cu ta cora mi no por bistié pasobra mi corazon no ta cla p'e. Pero mi ta bisa mi mes, bida ta sigui, mi tin mi yunan, mi tin mi casá, mi casá el a rabia cu mi bia pasá pero ta carga mi no, ami ta su reina. Bo awor nieta, Lexi, Ta e reina. Ta e reina awor, dus ami a bira prinses. Well, prinses, ta ta duna un connotacion hopi hoben, prinses, ok. Pero ups and downs den matrimonio tambe, pasobra tin hende ta kere cu Ruth cu Johan ta super feliz semper, cu nos no ta pleita. Na carnaval un bia nos ta cana man den man, mi ta corda juffrouw Botta di El Gaucho. El Gaucho. Riri. Riri. No, e mucho me, e juffrouw, no? No, Ah, ta Riri? su No, ruman. su ruman. Mi ta acorda con juffrouw Botta. E di, hey, boso dos con man teni romanticamente. Bisa mi, mi sa si te mes of ta un otro hende, Ki pero ta mi ta, secreto? Ki ta secreto di boso felicidad, di Ok. boso. Mi con e bon ke sa, pasobra es un tiki complica. Pero no, nos ta. skucha otro, nos ta trata otro bon. Ora nos tin nos momentonan poko fastioso, nos tin momentonan di bira bon bek di biaha, nos no ta keda largo rabiá. Nos ta pordona otro hopi lihé, pasobra nos ta stima otro. El a stima mi promé, dus ora ami stim'é despues, nos ta stima otro hopi. Ami por imaginá Ruthie Frieswijk rabiá. Mi nunka por imaginá. Mi no, mi Wel, por, mi por ta, por por ta, visualisá bi, esei. por ta bisiña di nos, Pieters, la tendé mi dal e porta duro un biaha. Anto, bisa un palabra ku no ta asina bunito un biaha. Pero, pero, bo sa, tur relashon tin ups and downs. Claro, ta tur Tur relashon ta relashon tin asina. ups and downs. Dus, mi ta bisa no, danki pa kada eksperiencia. Esei si, mi Nice. ta duna mi Dios, mi bon Dios, danki pa kada momento, kada les, kada eksperiencia, kada dia. Si mi lubida, mi ta hala in. E aña aki, manera nos a bisa, Ruthie ta cumpli 65 aña na Di juni. edad. Di edad. El cuminsa cu 16 aña. Pues, den farandula, otro aña ta cumpli 50 aña den farandula. Pero awor nos ta bay papia di, di actualidad. Bon, sowieso, na 2016 nos a, nos a experiencia e prome alegria di Ruthie, e show, e, e, e one woman show. Ami a bay e show aki, Ruthie, sin, sin sa ki pa spera. Mi tabata sa ku Ruthie ta bai deklamá, mi a pensa, ok, Ruthie ta bai kanta, pasobra Ruthie, mi konosé Ruthie ta kanta tambe den festivalnan. By the way, kiko tabata e mensahe di Johan ora tawa Ruthie nunka tabata gana festival? Kiko tabata bisa? Ora mi ta kanta ranchera, tempo di beach club, kantika popular. E su favorito, I don't know how to love him. Mi pelicula Jesus Christ Superstar. Mi gusta e cantica ei. Mi a cant'é den Casa Cultura. Mi a cant'é bon. Segun mi, mi no haci yun fout. Segun mi, mi mester a sali ganador numero un. Pero sin expectation, no. Mi ta bisa mi ta bay pa participa. Si mi gana, meegenomen. Mi a sali di dos runner-up of ta di tres runner-up atrobe. Meskos den festival di ranchera, di otro festivalnan. Yegando kas, mi kasá di ku mi, Bon ta get e message. Mi di, Kua message? E di, Stop di kanta. Paso e ke men mi ta kanta sufisientemente bon pa gana numero un. Pero Stop I di have kanta. fun. Sí. I have fun. Mi ta, i un biaha tambe, un biaha ku mi ta kanta jambalaya. Esaki Na sí. tercer, mi quiero ver punto, ma quiere tercer ta canción No, favorito. Jambalaya ta mi favorito. Ah, ok. Jambalaya. Entonces, tempo Johan ta traha na toeristenbureau. Nos a sali un anochi topa par di coleganan di dje na Divi Divi of ta Tamarijn. Ata ken ta toca Ito Stamper na banda of ta un un banda cu mi conoce. Mesora mi ta kla pa lanta pa bay punta na mi canta mi jambalaya. Johan ta trek mi bek. Mi ta lanta, ta bolbe trek mi bek. Mi ta lanta, ta bolbe trek mi bek. Mi di, pero dus kico? E di, Bon ta bai canta? Mi di, Como no? Si mi kier mi ta bai canta, mi n'ta haci nada malo, mi n'ta horta, mi n'ta mata, ta canta mi ta bai canta pa mi alegria. M'a bai con su cara keda serio, poco sep, m'a dal mi jambalaya, Goodbye Joe, mi gotta go, mi oh my, m'a dal e cu smak. Ora mi sinta bek, tene mi man asina aki, ni dos minuut despues, Bon nochi, despensa nos, nos tin cu bai. Nos tin ku bai un kaminda, nos a bin pa einan. De outo mi di kuné, ma Dus, bisa mi, ta kiko a pasa? Dikon bo no, di ki ki fout mi a hasi? Pasobra bo ta kanta e mesun kantika tur ora. El a rabia ta ban kas. El a rabia pasobra mi a kanta e mesun jambalaya. E ke mi siña mas kantika, pasobra despues el a kuminsá gusta mi stèm, e ta e ta skuchá mi ta kanta na kas den baño, e ta ta ke mi, e ta ta kere, bo sa, inspirá mi pa mi siña mas kantika fo'i kabes. Pero Stand by your man a canta na Club Caiquetio. Pero den e e e e Alegria di Ruthie na 2016, Ruthie a presenta, Ruthie a canta, don 2018 tambe Ruthie a canta. Anto ami y Arthur tambe nos a keda full sorprendi ora ke jokenan a cuminsa cay. Te cu y it was not fake advertisement, mi ta bisa hende tende boso tin cu bin wak e shownan aki pasobra e no tabata un un tipo di humor prepará. E tabata humor hopi genuino i hopi spontan. Ku ami no ta gaña, mi ta kòrda nos ta gewoon hari ta pega aden. Mi gewoon no a spera esei, pasobra bèrdat bo ta bai na e show di Ruthie, bo ta spera ok, e ta bai resitá poesia, e ta bai kanta, pero bo no sa kiko mas pa spera. Anto e ta ku smak m'a bai e di dos. E ta ta. Kon ta yama kos spur of the moment? Sí. Gewoon I e ta gewoon sali perfecto. Den tur dos show. Sí. E ambiente ta asina dushi i mi mes asina positivo di mi mes. No, i a mi pasa bon, mi a hari masha hopi mes. Great, great. Awor ke hopi un di tres, nos por spera un di tres. Wel, mi ta bezig suavemente ta acumulando poko material, poko poema atrobe. Pa wak si mi ta bai haya un pianista ku kier toka atrobe pasobra un saludo, un brasa pa Albert Cruz, pronto recuperacion. E ta e ta e ta e ta flink pero mi no sa si mi bai verg di dje hopi training, bo sa si mi ta cans'é pasobra e ta malito no, dus e ta e ta Sí, sí, sí. dus nos sa cu Albert ta recupera di su salud, e ta pero si mi haya un otro pianista mi tin un den mi curason den mi cabes, mi no ke traiciona Albert nunca, pero mi ke invit'é como guest e ora pasobra mi no ke fors'é, bo sa, den algo cu e no tin energia hopi p'e mas. Ja. Dus su Mi ta salud. admir'é si cu Sí, um, sí. el a cuminsa, dus Albert duna cuminsa duna Riba les di piano, Aha. eh, ta promove, mi di great. Riba Facebook el a dedica hopi cantica bunita na tur su Y pa ke cualkier famianan. ocasion, no? Ja. Di mambo ta wak of cualkier ocasion e Dus ta. ora mi ta wak si mi ta bay cana e caminda, bay acerca e instancianan, paso si mi haya mi Cas di Cultura recover y mi musicantenan recover, mi ta cla. Paso semper loke ta resta na final di finanzas Rudy ta entrega na un organisacion, Fundacion, right? Na un fundacion. Correcto. Y nan a pidi pa Animal Shelter e biaha aki. Bo ta corda joke dje pushi? Full. Detayadamente mi ta corda joke dje pushi. Mi no ta bai bis'é awor. Paso esnan na Canal 23 nan no bai wak despues. Telemundo bai permiti mi pas'é. Pero Rudy por ta pa otro aña, pa e 50 aña den farandula, Por ta e aña eigenlijk pa e di tres. Por ta, e ta Sí, zona bunita. Ban hacié, Ruti. Otro aña pa celebra e 50 aña, e alegria di Ruti, number tres, e shownan den serio. Si bo no a Danki, bai e promé danki Ed, i ku e di Arthur pa dos, kere den bo mi. mester bai e di tres, den serio. Bo, nos mes por ta ku ta mas serka di Ruti, no ni sa kiko bo a bai spera. Bo ta bai spera e ta bai recita poesia, e ta bai kanta. Pero honestamente ami lo bai sinta tambe pa wak e spur of the moment partinan comico echt ami a echt disfruta di e show Bo sa tu net den e tempo di pandemia mi no a mak mee hopi cos pret. No. Paso ta seriedad e downer Si, si, si. bo sa pero leu leu toch manera un ko pret a surgi no pero mi no a nota nan dus ta ora mi inspira paso ta asina mi inspira ora mi ta Pensa den e show, ok, esaki por di ser si e bin ariba mi ta bai shere, e ta meant to be. Ma kap di kòrda riba e promé show. Dus durante e pausa nan no mester bai kas trempan, right? El a kòrda, el a kòrda ke el a bisa ora ku show kuminsá bèk, ke di, ah, pero no ta tur hende t'ei, kisas nan a bai kas pa. Nos no ta bai bisa kiko el a bisa. By the way, No, kon ki ta e no ta, grabá? e no ta un palabra malo. E ta, ma, ma gewoon el a sali. Esei sí, mi no sa kon el a gewoon sali. Mesun si otronan a gewoon sali, pero mi no a verwacht mi mes ku mi a bis'é. Pero ora mi a mi a wak e publiek, mi di, oké, un par di hende falta, pero mi di, por ta bosonan ka keda, no mester a bai kas duna yu tete. Pero manera que el a bis'é. Pero manera E que el a dia ei. come uit. Sí, e dia el a sali mas pret. Awor el sali, awor el sali laf. Awor, ok, esei ta un plan pa 2023. Pero awe Ruti a duna mi e, e grato noticia cu Ruti ta un di e recipientenan pa un premio hopi prestigioso cu nan ta entrega na, na, na un premio literario na personanan cu ta skirbi, na poetanan. Conta nos un tiki djesei. Korekto. Mi a haya un bunita email di señora Ange Jessurun, mi kisa su fam ta, pasobra mi no ta kòrda tur kos mas, p'esei mi mester a bin awe, pasobra asina mi ta lubidá. Ange, tanta Ange nan tin e lif, un persona ku ta hopi dinámiko den e komishon di arte di palabra, e hóbennan ku ta kompetí kontra otro di islanan ABC. Anto di Aruba i di Boneiru i di Kòrsou, tur aña nan ta skohe un persona ku a destaká riba tereno literario. Anto un ku ta skibi hopi òf ku a publiká buki. Anto e aña aki nan a stel for ami na Aruba, anto e komishon a vota pro, anto ora ami a gana e Tapushi Literario di. Arte di Palabra ku ta wòrdu entregá dia 28 di mei 2022 na Kòrsou, nos hermana isla Kòrsou. Pabien, Ruti. I mi ta asina kontento. E kos aki ta stimulá un persona manera Ruti pa sigui. Korekto, yes. Hopi great. Definitely. Paso ami a skucha hopi di e premio aki i algun persona ku a risibié, mi a kombersá ku nan i nan ta bisa mi e kos aki ta ègt un estímulo, no? Pasobra hopi biaha bo tin e estímulo pa e kantante, bo tin e estímulo pa e aktor, bo tin estímulo kisas pa e músiko, pero pa e otro disiplinanan artístiko no tin ègt hopi estímulo. Anto pa bo skucha ku un persona ku nos konosé, den e kaso aki Ruti ta haya un premio asina, ta pushi literario. Mi no a pone den korant kinan ainda, mi no a bai kuné públiko ainda. Dus awe nos tin primisia. Bo tin primisia awe, Edjean, pasobra ku ora mi hay'é na Kòrsou, Despues di esei, Despues di esei mi ta bai skibi kon a bai. Nos tin ku hasi un selebrashon na Aruba yori. Ora ku e premio yega for di Kòrsou kinan ku Ruti tene den su man. Ruti, e e hopi great e kombersashon aki. Mi a siña algun kos awe ku mi no tabata sa. Mi a bin haña sa un par di kos di Ruti ku mi no tabata sa. Pero loke ku ta resaltá ku sí mi mi semper a mak mee ta ku Ruti ta ègt un persona hopi alegre. Tin un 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 kustumber òf un ritual ku Ruti ta hasi tur dia pa ègt ta semper asina alegre? Ora mi lanta mainta, mi ta purba di gradisí Dios p'e dia. Si mi tin algo otro na mi kabes, mi ta gradisié despues. Pero mi ta papia ku mi mes, mi ta apoyá mi mes, mi ta bisa ku e dia aki ta bai ta bon atrobe. Por ta algo ta pasa, algo ku un di mi hendenan, algo fasioso, pero mi ta kere mi ta gewoon apoyá mi mes. Esei mi ta kere mi ta hasiendo, pasobra ku manera mi sos ku felisidat e no ta dependé di un otro pa ami ta felis. Ami me tin ku skohe p'e felisidat, ke mi ta skohe p'e alegria. I mi ta bin ku nan bon dia yen di alegria. Ora mi drenta por ta malanta ku un kara di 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 la muerte òf un kara bo sa tuko, pero ora mi yunan yama òf ora mi yama un hende, mi yama papa tambe, bon dia yen di alegria, kon papanan a drumi? Ki papanan a kome we? Bo sa, dus mas ora mi ta bin bishita papanan. Bo sa, dus mi ta kere ta gewoon Mi opbrengst komo mucha ta ta alegre, komo tiener tambe. Mi a pasa hopi kos pret, hopi kos leuk. Mi kasá a biaha ku mi hopi, e ta apoyá mi, e ta stimulá mi, e ta regalá mi yen regalo, yen kos ku tin bia mi ta bisa no, no regalá mi mas. Pero Mi ta kere e alegria ta gewoon algo ku bo mes tin ku krea tambe i esei ami ta hasiendo. Pandemia, e tabata un temporada dificil pa Ruti of toch No, niet? e tata e tata dushi toch pasobra Johan ta bin den kushina kushina ku mi. Ok. Johan ta bin varios bes den kushina, nos Esei. ta sinta huntu kombersá den veranda, dal un biña, Nos ta ta hopi close, mas close, bo sa cu bo ta antes. cu antes. Esey ta un di e mihor recuerdonan di e pandemia aki? Uh, si, si. Ok. Si. Awor Ruthie, den, den mi programanan semper mi tin, bon, mi a haci hopi pregunta, pero semper mi tin 20 fast fact questions. Dus preguntanan cu eigenlijk Ami mes no a wak ainda. Oh my God. Anto mi ta expect ku mi guestnan ta kontestá na hopi lihé. Ok. Dus think quick. Pero honestamente mi style tambe ta ku ora mi haya un kontesta ku ta laga mi kurioso, mi ta puntra un tiki mas despues di esei. Pero ok, nos ta bai kuminsá ku e promé pregunta. Please nombra tres karakterístika di Ruthie Vrieswijk. Hopi pasenshi, alegre Gusta duna gradisimentu. Ok. Ruti ta kere ku tur hende tin un propósito den bida? Sí. I kiko ta e propósito di Ruti su bida, segun Ruti? Mi ta kere pa hasi otro hende felis i kontentu. Ok. Si Ruti no tabata biba na Aruba, unda otro Ruti lo ke biba? Hulanda, serka mi nietonan i mi yunan. Ok. Kiko Plaka ta signifiká pa Ruti? Un medio pa paga kosnan ku mester, nesesidat, pan, paña, dak riba kabes, etc. Pero e no mester bira bo Dios. Si plaka ta bira number un den tur kos pa bo, mi ta kere esei lo ta algo tristo pa tin e ora. Ok. Kon Ruti ta deal ku stress? Mi ta mi ta habri un bòter biña, mi ta bebe dos tres glas, mi ta Scucha mi Alexa of mi ta mi otro Echo, Echo tin mi tin Echo y Alexa. Dus den sala mi ta scucha of den kamer. Wow. Dus con boter tin bia e boter ta bay full pero tin bia ta mitad. Y cuanto boter pa luna hopi of tiki? No, leu leu mi ta vul e e e e stock bay pero Kon ta bisa, ora Ok. december yega bo ta haya por ta cinco seis bote regalo, dus bo tin un stock Stock toch. pa Sí, paso. Ok. Koffie of te? Kon Rudy ta bebe esakinan? E sa ku boka, pero pero Kiko Rudy ta tira den dje? Koffie ku lechi ku un tiki suku of te sin suku. Te berde, te preto. Semper sin suku. Te green tea, semper sin suku. Ok. Te semper sin suku. Ok, awor ei, segun mi prome ku, prome ku e programa kuminsá, mi ta kòrda Ruti a konta mi ku ora Ruti bai vakansi na Hulanda, Ruti ta bai pretpark, entre otro. Awor den pretpark tin roller coaster. Awor den un roller coaster, unda Ruti lo ta sinta? Full dilanti, memei of patras? No, no. E tol? Memei, memei. Ah, memei. Ah, Ruti ta Memei. drenta si. Mi ta drenta si. Pero nan ta, nan ta hasi tramposo ku mi. Nan ta tene mi brasa, bisa nos ta bai aki awor, nos ta bai aki. Enton ora nos drenta, nos no por sali bek. Dus mi ta mi obligá di bai den e garoshi ku nan. Ey, mi ta grita mi alma, Mi por mi ta imagina. grita. Kon Ruti ta deal ku krítika? Uh, Awo mas miho. Antes mi ta sinti, mi ta bisa pero pakiko nan ta critica mi? Ta mi opinion of ta mi manera di haci tal cos? Mi ta critica nan bek of mi ta critica un hende facil. Mi ta prefera di duna un opbouwend kritiek. Awo ki mi por mas miho cu critica di mi casa tambe. Pasobra na cuminsamento cu mi skirbimento e ta e ta e ta streng cu mi no. E ta mane, osea e ke pa mi mehora pero. Un ta tur ora mi ta sinti pa sali for di mi comfort zone. Tin biaha si, tin biaha no. Ok. Pero mi ta deal basta bon cu critica ultimamente. Si Ruti wordo invita mañan pa duna un discurso na hobennan, kico e tema di e discurso aki lo ta? Acepta bo mes manera bo ta. Oh, beautiful. No sconde tras di paña di marca ni cosnan falso. Be yourself. Beautiful. Kiko ta Ruti su nomber di hippie? Mi ke sa mintin. No? Mintin, mi di nomber di hippie. Mi di dos nomber ta Cornelia, ku mi tabata gusta na kuminsamentu. Ok. Mi mama Puntia, ruman di mi tata, mi ta gusta e nomber hopi, pero despues mi a kuminsá us'é, anto mi a bin gusta e nomber. Cornelia. Ruti Cornelia Vrieswijk Bergen. Dus por ta Cornelia? Por ta ta Cornelia. Ok. Kiko ta e género di músika preferí pa Ruti skucha? Moderno. No moderno awo, di moderno di aña setenta. Mi ke men pa mi moder-. Rock and roll. Yes, yes. The Ok. Beatles, Led Zeppelin. Really? Jimi Hendrix tambe. Wow. Dus Ruti lo ta tin poster di e artistanan ki tambe mi ta Mi ta imagina? tin un poster di nan den mi kamber. Komo mucha mi ta tin poster di Jimi Hendrix i Led Zeppelin. Wow. Ruti tin e e disconan ainda of No, no mas? no, no mas. Por toca nan aki nan despues. No mas. Con Ruti lo splica e color gel na un persona ciego? Sinti e calor di solo, so solo ta gel oraño. Si bo bai Kanti Beach, sinti e color, sinti e calor di solo, anto imagina cu ta Color gel, otro otro manera mi sa ta That's a con. good way eigenlijk pa describi. Ok. Kiko ta e cancion mas gusta di epoca 70? I don't know how to love him. Jesus Christ Jesus Superstar. Christ Superstar. Ki ta e profesion cu Ruti tabata kier a eherce desde chikito? Mi tabata sa ki pa bira tempo mi ta chikito. Mi ta tin yun idea, mi mi manera Papa Dios a pone e journey pa mi, Ku el a bai manera el a bai. Anto awor na grandi mi sa para pensa kiko lo mi a skohe si mi ta por a skohe òf kiko por a studia si mi por a studia ainda. Mi ta kere òf juffrouw di skol òf un sociale werkster òf juffrouw di arte. Mi por wak esei. Tur tres eigenlijk mi por wak Ruthie haciendo esei. Awor kiko ta e ròl mas difícil di ta un domestic engineer? Kushiná, pa mi ta kushiná. Sí? Sí. Kushiná. Mi no ta un keukenprinses. Mi ta, mi ta kushiná, mi ta kushiná, mi ta kushiná sí, m'a siña, m'a bai seka Thelma Alip, m'a bai seka Oh, Newclin nice. Gomez na YMCA, siña kushiná. Mi por kushiná, No tur kos, no, foral krioyo mi no ta bon den dje. Ok. Mi no por hasi un stobá dushi òf un papaya stobá òf un komkomber stobá òf un bonchi, pero na mi kip saté, Sí, sí, Ruti por hasi tenderloin bon. kebab, na mi Ok. un steak, na Kiko mi ta Ruti su mihó plato pa kushiná? curry shrimps. Curry shrimps. Bo lesa mi buki, no? Bo a tende e joke di curry shrimps? No. Wel, na mi konta bo. Dokter a avisa mi pa tene kuidou ku mi kolesterol, no kome hopi curry shrimps mas, pasobra mi ta kome basta curry shrimps ora nos sali kome. Dus m'a abstené un par di luna, m'a luk un par di luna sin kome curry shrimps. Un anochi mi kasá ta puntra mi, Dus, Ki bo tin gana di kome? Ban ban buska algo. Mi di kuné curry shrimps pero di Kowloon restaurant. Mi di oké ban bestèl'e. Mi a bestèl'e, nos a busk'é, bin kas kome. Mi a kome chupa dede. Mi di ku mi kasá e curry shrimps a baha mes dushi ku un orgasmo. Wow! Asina bo? Su wowonan a span. O sea, p'esei e ta bisa mi, ora nos, ora nos, ora nos hasi konosí ku mas hende, e ta bisa nan, mi kasá di sink, awor ta konta e dòbel, 45, dus e ta bisa mi kasá di 50 aña. Pasobra e ta konta mi dòbel, Sí. pasobra tin bia mi ta yen sorpresa. Cónchale. Colo un poquito pita aquí dje video, entonces usted de una propaganda. Na. Wow, ok. Um, Ruti a yega di usa rollerblades of rolschaats? Rolschaatsen na YMCA. Pero mas riba flur ku mi ta riba pia. Ke men Ruti a yega, Ruti Ma ta kai kai, mi masha ta kai hopi mes. masha hopi mes, masha hopi mes. Awo, Ruti por konsentrá ku un sangura bulando den kamer? No. No, mi tin ku mat'é. Mi ta purba di klape, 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 kore kuné. Bis'é, Ok. manera mi amiga hapones, mi sa si ta na Aruba ainda. Michiko. Michiko. Sí. Michiko di ku mi, ora ta mata nan, e ta manda nan bèk pa nan kreador. Bisa, bo sa, pasobra bon ke mata nada ku ta bula, ku ta biba. Ya, komprondé. Pero bon ke mata un kakalaka òf un, bo sa, un skorpion. Pero si bo lag'é riba bo kama, e ta bay pika bo. Sí. Dus òf bo tin ku flite òf kèch'e, bent'é afó den mondi. Dus tin bia bo ta mata nan, enton bo ta deseá nan bai na e pas serka nan Kreador. Ok. Dus ora Ruth a hasi esei ku un Poéticamente ta sangura. nice, no? Sí. Sí, sí, Bai sí. den pas ku bo Kreador. Ok. Kua ta e aktris di sine ku segun Ruthie a kita Ruthie su ròl? Pretty Woman. Ke men? Julia Roberts. Julia Roberts. Kon bin Julia? Pasobra ku e ta un hende down to earth, e ta un hende di pueblo den su ròl, anke e ta ta ya un un high class prostitute of whatever, pero den sentido ku El a kit'é, pero mi a hañ'é bèk pasobra mi haña un prins tòg, pasobra mi ken, Johan, ta malkriá mi. Dus, bo sa, mi ta relat'é asina ei. Ok. Kiko ta e karakterístikanan pa ta un bon amigo di Ruthie Vrieswijk? Fieldat i willing pa skuchá mi tambe. I no forsa bo mes riba mi, pasobra un di mi amiganan bèrdat ku a forsa su mes riba mi ultimamente par di aña pasá pa mi skuch'é un storia ku algu ku a sosodé ku el a ripití hopi biaha, anto mi a bis'é hold on, mi tambe tin mi issues nan, mi por skucha di boso kada rato e mesun storia, e mesun kos, anto el a rabia, el a dump mi. Dus nos a ta amiga pa diesinko piko aña. Anto, pero, pero mi no a sinti hopi, pero mi pensa, tur cos ta pa a reason, season or seasons of lifetime. Mi ta contento cu mi por a inspira toch den mi bida. Y cu por ta un hopi season. Cos, y e ta un season. Un season poco largo, pero e tambe a inspira mi, siña mi hopi cos. Pero e tawata den su dolor di tristesa di su X motibo y e no ta kere tende mas di mi. Dus e ora m'a siña cu no ta tur hende ta gusta tur hende. No ta tur hende ta bin pa ta amiga of amigo di tur hende. Bo mag bisa no, bo mag bisa ok, te aki mi amistad yega cu bo. Dus ora el hacié cu mi, m'a manera, "Hey, this is the first, I hope the last." Pasobra cu mi ta gusta pa un amiga di hopi aña kibra un amistad bunita asina. Pero, hey, it happened. It happened y mi por haci nada about it. Ja. Ruthie tin exigencia pa come? Sea vegetariano, gluten free, No. no cilantro. No, mi ta come tur cos. Si? Mi ta come tur cos, behalve, ja, hasta bonchi mi a siña come. Como mucha mi ta come bonchi, pero nos ta tira nan dor di buraki wowo. Ora papa ta mama ta bira su cara, nos nos come dor di buraki wowo di bloki cement, nos ta tira e bonchi pasobra nos no kere come e bonchi cora bruin nan. Pero mi ta come den aros moro, osea mi ta come den otro Dus esey cuminda. tabata e cos cu Ruthie no tabata gusta, Correcto, bonchi. bonchi. Dus voor de rest, seafood, carni, galiña, Seafood, carni, galiña, pasta. Sushi, tur cos mi ta come. Yes. Oh, un foodie. Se no se llama un foodie. Un foodie, ok. Ja, Ruthie, hopi great pa por a conversa y eigenlijk haya sa mas di Ruthie Vrieswijk. Mi ta imagina cu hopi cu a mira, of cu lo bay mira, so ta bay pasa na Canal 23 tambe. Por cierto, awe ta 4 di april, pesando di Canal 23 cu ta mirando, nos, bo ta mirando algo cu eigenlijk a wordo graba, pero riba Facebook y YouTube si ta live. Ma conoce Ruthie Vrieswijk mas di cerca awe. Mi ta transparente. Mi Y ta un ma haya poeta hopi great. Sí, transparente. ma ripara. Tur hende ta pasa den nan cosnan. Mas bo expresa e berdad, mas bo ta toca curason y inspira. Un poeta pa mi hopi admira y stima ta Yakari Gabriel. El a touch mi curason cu su poemanan down to earth, e ta bisa con maneta. Y e Poetry Convention cu mi a bay na Merca, Orlando, un biaha hopi aña pasa, tambe a bisa, poema no mester rima, poema ta expresion. E por tin palabra cu ta rima, cu ta balancea asina, pero mas bo papia di berdad cu bo a pasa den of cu bo sa di dje, bo ta toca curason. Pasobra tin hende tin miedo di saca e sentimiento nei, pasobra cu nan ta pensa ta nan ta nan so a pasa den of nan tin berguensa. M'a bisa, mi casá rabia cu mi, mi ta dal porta cera of bo sa, cos asina ta normal, esey ta humano, esey ta bida. Y manera Ingrid Werleman, mi amiga, ta bisa comprondiendo bida. Dor di papia, dor di expresa, dor di busca informacion. Bo sa, mi ta prefera wak un pelicula si cu lesa buki. Mi ta prefera wak un pelicula. Kico ta e ambicion di mas grandi di Ruthie Vrieswijk awor aki? Artisticamente. Artisticamente. Pasobra mi ta imagina Ruthie lo desea di sigui bishita Ruthie su famia. Y hiba un bida great, pero artisticamente kico ta e ambicionnan mas grandi pa Ruthie? Artisticamente, nada, eigenlijk nada. Mi a yega un limite, dor cu nan ta puntra mi pa un di tercer show, mi ta bisa ok, mi lo hacié por ta cu gusto, pero m'a haci varios exposicion di cuadra, m'a bin cu cuatro buki, m'a biaha hopi, m'a traha un lista un biaha di mi 45 añanan, mi prome 45 añanan di bida, m'a skibi tur cos cu m'a haci cu a corda cu a bin na mi mente, core bicicleta cu Bill de la Vega di feliz memoria, 75 kilometer rond di Aruba, m'a bai cruise ship cu mi mayornan, cu mi rumannan, cu mi casá, cu su hendenan, su famianan. M'a haci hopi cos. M'a bai den Philmont, New Mexico, den famia scouting, cana dies dia den cero, cu backpack riba lomba. M'a haci hopi cos den mi bista. Por ta den otro ta bisa, ah no, bo no ta para banda di mi, m'a haci mas cu bo. Fine, bo derecho, bo bida, pero pa mi, ami a haci hopi. Anto te cu m'a yega na un punto mi di, Papa Dios, segun mi m'a cumpli. Mi ta kla pa bo yama mi. Pero despues mi a realisá, no! Mi ke wak mi nietonan krese bira grandi, mi ke wak mi nieta kasa, mi ke wak mi yunan, bo sa, mi ke nan bira grandi, nan bira welo, bira tata i nan wak nan bira tata. Dus, segun mi, artisticamente, I'm happy. Manera mi ta bisa semper, I'm the blessing, you are the blessing, Arthur is the blessing. Bosonan pa Go Cultura ta hasiendo un magnifico trabou. Bosonan ta toca corazon cu boso great inspiration, great creation. So Dios bendiciona boso tambe ricamente. Amen, Ruthie. Danki. No, e otro man, mi ke gara e otro man i i i. Ah, asina mi hasi na Maria Claro, mi Colegio. ker a duna un Aruba, handshake. isla den laman, rumannan tur, ban tene man, uní den pas i harmonia, biba Aruba, yen di alegria, Aruba, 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 mi pais stima bo ta. Beautiful. Danki Ruthie, danki Danki. pa acepta Love you invitacion. too. Ablief? No, yeehaw, yeehaw. Yeehaw! Yes, yeehaw! No, hopi danki Ruthie, hopi, hopi éxito uh, ku, ku cualquier proyecto ku Ruthie ta desea di presenta y ojalá otro aña nos por celebra 50 aña di farándula. Ojalá. Pa bien e aña aki ku pronto Ruthie ta bai cumpli hunto ku Johan 45 aña casá. Danki. Y, y sigui inspira, sigui ta alegre asina. Sigui ta un blessing den bida di esnan ku ta konosé Ruthie hopi di serka. Danki pa a skibi poesianan tambe, espesífikamente unu kiko un 12 aña pasá ku ku mi ta kòrda e tempu ei m'a m'a kanselá un concert. Anto Ruthie a mi ta kere di leu pasobra nos no a kombersá personalmente e tempu ei, pero di leu a Zorg pa publica un poesia pa purba lanta mi animo y ta un poesia cu te awe mi tin guarda den mi laptop cu ora cu mi sinti down mi ta bay lese pasobra el a describi mane un troncon di watapana como parti di e poesia anto e cosnan ey ta inspira bo como artista cu ta duna bo gana di sigui tambe. Dus Ruthie hopi danki y caminda cu nos por significa apoyo pa Ruthie su proyectonan conta cu nos y danki pa semper stima nos asina hopi. Danki. Danki. Hopi danki. Na abo ku a a a kompañá nos awe nochi, hopi danki pa e rato aki. Mi sa ku hopi hende ta pendiente di reunion den Parlamento. Anos mas lat ta bai sigui wak e reunion aki, ku pa nos di Go Cultura tambe ta importante pa skucha e preguntanan i kontestanan, pero kontento di por a kombersá ku un artista ku semper ta purba alegrá nos, ta purba inspirá nos, motivá nos, empoderá nos i elevá nos a traves di su kreashonnan. Specialmente su poesianan. Danki pa pa semper apoya na Cas cu Edjean. Manera cu mi a bisa riba mi post di Facebook, si bo ta desea di mira algun hende cu abo conoce como invitado den Na Cas cu Edjean, si ta posibel manda mi nan nomber. Nos ta busca nan storia y wak con nan storia por inspira otro mescos cu e storia awe di Ruthie Vrieswijk Bergen. Feliz anochi, tur cos bon. Nos ta topa djaranson awo pa otro edicion di Na Cas cu Ed. Tur cos bon. Take care.